Ini tak mau. Mana? Di mana sih yang tadi sini? Iya deh. Di mana? Di kamar mandi apa orang udah? Saya mau dengar nggak ada itu. Mana? Tadi rasa tadi. Iya. Pas aku tadi cuci di sini Jar. Nggak kedengaran. Kayak ada sesuatu sih garang-garang itu aja mau di jalan. Itu kayaknya suaranya. Kayak suara kayu gitu. Gitu aja. Iya. Katanya di sini horor, nggak ada. Mana sih kalian ini? Ayo masuk. Bikin apa dengan kamu Jan? Mau dengar suara? Gak ada suara. Tapi